están? Yo muy bien, ustedes espero que estén súper bien. Yo se los estoy como en el título del video. Vamos a jugar con Play 2. Con mi prima Francesca. Sí, yo. Ya salen 2 videos en el de Cara Splash o Pastelazo, como ustedes quieren llamarlo. Sí, en el Cara Splash o Pastelazo. Este es el señor unicornio que va a salir solo por hoy en el video. Sí, en el Cara Splash o en el rito dibujando con mi prima Francesca. O capaz en otros. No eres mi prima. Ella es mi prima. Ay, gracias. ¿A quién quieres más? ¿A Gonza o a mí? A vos. Ay, qué bonita. Yo, Bueno, y tenemos de sí. estas formas y que son chiquititos. Y estas formas que son grandes. Son grandes, pero tienen glitter. Son de glitter. Y estas son chiquititas, muy chiquititas. Pero la Vamos, ¿qué vas a hacer vos? Yo voy a hacer una torta. No puedes hacer una torta porque se mezclan los colores. Yo voy a hacer una mariposa. Voy a usar este rodillo. Ey, ¿qué vas a hacer? Voy a hacer una mariposa y cortar un círculo. Voy a hacer galletitas. Te van a súper encantar. Vamos, yo voy a empezar con el violeta. No, ya sé. Vamos a... No sé, ¿qué puedo hacer? Ay, no, chicos, no sé, en serio. Bueno. No, por ahora voy a usar esto. No sé. Idea. Y le retiro. Mira, a ver. Y me salen galletitas. Pásame un rodillo que lo necesito. Voy a hacer una estrella. Voy a hacer un árbol de Navidad. Ya pasó la Navidad, pero la voy a hacer. Como estos. ¡Oh, voy a hacer un regalo! ¿Y el fucsia? Fíjate en la mochila. Acá. Ahí vas. Fucsia. Lo necesito. Sí. Voy a hacer un regalo 3D. Pero para estos. Los regalos se hacen fáciles. No. No cuando es 3D. ¿Vos alguna vez hiciste un regalo 3D? Pero este no lo voy a hacer paradito, así fácil, ¿eh? Lo voy a hacer aplastado, pero que parezca 3D. Como si estuvieras dibujando casi 3D. En una hoja. Bueno, con esto creo que está bien. Ay, está súper blandita la Play Doh. Yo así mi prima. Esta tiene brillitos para si quiero hacer un regalo con brillitos. Y yo hacer galletitas de Navidad de bolitas. Me encanta la galletita de Navidad. Arre. Lo amasamos y para y ya lo tenemos que agarrar un poquito más de Play-Doh. ¿Por qué hablas así? Son argentinos, los que nos ven. Te sale buenísimo, Manuela. Yo todavía no empecé. Sí. Capaz los haga más chiquitos. No.
Hice más pequeño. Ay, son lindos. ¿Qué es? ¿Qué son Los regalos. Sí, porque a vos te gustan los regalos. A mí me... No, mejor no hago un regalo. Galletita de jengibre. Las galletitas navideñas. Las que parecen hombrecitos. ¿Viste esas? Pero pasa que no tenemos color marrón. Las podemos hacer de frutilla con color rojo. No tengo color rojo. Buah, de frutilla con color rosa, querida. Tenés muchos colores rosas, así que me sirve para hacer muchas galletitas. Este no tiene nada. Esta tiene pinta de que no la usaste. ¿O sí? ¡Ah, sí! ¡No la usaste! ¿La puedo usar aunque no la usaste? No la usé. Esta no la usaste. ¿La puedo usar? No. Ah, todas estas Play 2 son de mi prima. Tranquis. Y hay otra que la puedes usar. Esa puedes usar, ¿Cuál? Manu. ¿Esta? Sí. No, pero esa no tiene casi nada para una galleta. Sí que tiene. Este seguro que tampoco lo usaste. Sí la usé. No. Había una polémica con un youtuber, yo no la conozco, no escuché bien. Usé esa que está ahí. No, porque tiene súper poco. Con el youtuber sí. Manuela, basta. Este creo que. Vamos. Este sí lo usaste. Aunque la use, te la presto. Y aunque no lo usaste. Que la usé. Y si no lo usaste. La usé. Me pasa que esta está casi seca. Poco seca. Yo también necesito el rodillo. ¿Por qué hablas así? Porque tengo ganas y porque ellos ya me conocen que digo siempre como hostia chaval y que hablo como española. Oh no, chicos, pónganme en los comentarios porque yo siempre digo hostia chaval. Oh no, pónganme en los comentarios. Sí. Cortis. Voy a parar el video si me sigue sacando la lengua. Pero... no lo necesito. Y cuando lo necesitaba yo también te lo di, así que... Sabes que soy yo quien te hace perder el control. Ah, se preguntará, no sé por qué no tengo mis lentes puestos. Pasa que este lo grabamos después del Cara Splash, pero el Cara Splash lo van a ver antes. Y no me pude poner los lentes. Ay, no me sale. Ay, espérame. Aquí, mi solución. Para hacer la forma, tengo un palito de brochet siempre. Qué lindo. Sí, todavía no lo hice. Sí. Apenas hice media cabeza. O sea, qué bracitos más pequeños. A ver, quítame. Los tuyos te van a salir más bonitos. ¿Qué? Ay, mira qué feo. ¿Se ve? No, no se ve. Que está lindo. Es horrible. No sé qué hacer. Voy a hacer una palabra. Con brillos. Porque, ¿qué soy yo? La reina de los brillos. ¿Y qué soy yo? La reina. La reina... de los brillos. No, vos no sos la reina de los brillos.
Sí, también. Soy yo la reina de los brillos porque a mí me encanta el brillo. Y a mí también. A ver, ¿de qué color puedo hacer la palabra prohibida? Solo nos quedan 5 minutos. ¡Ay, 5 minutos! ¡5 minutos! Porque ¿saben por qué nos queda 5 minutos? Porque YouTube no me deja, la cámara no me deja más de 15 minutos y YouTube no me deja subir videos más de 15 minutos. ¡Ay! 4 minutos. ¡Rápido! ¡Ay, no! 5 minutos. No, que sea rápido. Si no, nos acaba el tiempo. Y lo tenemos que hacer de nuevo. ¡Ay, no! Faltan casi 3 minutos. Para que termine. Ay, Hazlo rápido. No tenés que hacer muchas. ay, no, Manuela. Ya está. Ya terminó. ¡Dale! Faltan 6 minutos. Yo estoy por terminar. ¡Ay, no! Ahora viene la parte más difícil. ¿Cuánto queda? Queda muy poco. Nos daba antes, nos daba bien antes. Pero porque no llegamos, ¿eh? Creo que no llegamos. Uy, lo estoy perdiendo. No, nadie pierde acá. Va, en realidad, sí, alguien va a perder porque en los comentarios van a decir a quién le salió mejor. A Manu le va a salir más mal. No, ¿quién dijo? Yo Yo le quise- no dije. ¡Casi termino! Dale, que falta 1 minuto. Acá tengo una más. ¿Listo? No. Ya termina. Dale, que está por terminar. ¡Termina! Hice... Miren, chicos, o sea, qué genia. Se nota que soy fan de las LOL. Las muñequitas. Hostia, chaval. Dale, ¿terminaste? Vamos a aplastar. Ay, no, faltan segundos. Yo ya terminé. Mostralo. Acá. Miren. Miren. Yo hice un logo de LOL, de las muñequitas LOL. Y yo. Miren. La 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 la. Acércate. Ese bolitas Espero que se vea. subió. ¿Qué hiciste vos? Una
pelotitas navideñas. Así, este es el mío. Y espero que les haya gustado el video. No olviden darle like, suscribirse. Chao, los amo.